l'Orient. Oh, les femmes qu'on voit briller à l'Orient, secouant leurs cheveux sur leurs seins, et riant, et chantant par moments, et pendant les silences, noyant dans leurs grands yeux les horizons immenses. Le soleil et les beaux nuages, tout l'azur. Oh, pourquoi suis-je né dans ce pays obscur? Si mon sort eût été conforme à mon idée, j'eusse certainement vécu dans la Judée, près de Jérusalem la Sainte, dans un vieux bois solitaire. Là, j'aurais vu de mes yeux le soleil se coucher sur des astres moins tristes, les vierges aux beaux yeux violets, améthystes, vivantes, m'ayant vu longtemps les regarder, pâles et de cet air divin qui veut céder, m'eussent fait sur leurs beaux cheveux soporifiques dormir des sommeils blancs dans les nuits pacifiques. Je serais resté là, bercé par leurs amours, rêvant toute la nuit à la blancheur des jours, tranquille, dans l'éclat des splendeurs aperçues, dormant jusqu'au matin. Je les aurais vus s'éveiller lentement dans mes bras, soulever leur immense corps blanc et, las de rêver, disparaître, traînant avec un bruit sonore leur lumineuse chevelure dans l'aurore. Le jour, las de ces longs sommeils lascifs qui font le cœur faible, j'aurais vu fuir sous le profond ombrage de forêts de pins et de platanes les ondulations lentes des caravanes qui marchent au milieu du désert, emportant l'immuable reflet du soleil éclatant vers le sud merveilleux et la lointaine grève où le prophète mort fait son éternel rêve. Puis un soir, as de tout ce qui s'échappe, empli de l'immortel espoir qui succède à l'oubli, dégoûté de l'amour, puisqu'il est périssable, je me fusse enfoncé dans le désert de sable, et je fusse parti doux comme un pèlerin, vers la grève où survit le rêve souverain. Ah, les rêves qu'on voit briller dans les ténèbres orientales, comme un vol d'oiseaux funèbres, nous ravissant nos cœurs par l'invincible attrait du désert, de la mer rouge et de la forêt, et des monts, et des vents furieux, et des femmes. Oh, l'Orient, patrie éternelle des hommes.